Nabonchauvin jingkah pha. Kipa umtah chu damlouna tamtah a kipan a program ipat uva hin. Tujingkah hin kadamdoh tai. Adamdoh ho sese nakhut in dom teng uvo. Hijat hi damlou ahin. Damlou a ikipat nauva hin, damsel a ikichai diu ahin, Pathen thangvah in umhen lang. Kei jong katha nom in, ajeh chu hitabanga taona kiloikhom hi igamsung uva atampon. Thil dang dang atamin, taona kiloikhom hi tamlou ahin. Tua iha bolpen diu hi taona hi. Taona iha bol tengle Pathen hung hapan ding. Taona ilhakang tengle Pathen hung kilhakang ahi. Ajeh chu Pathen in vannoi leiset kisem til a pat a Pathen in mihem asem lona hi kihoupi dinga asem ahi. Nupa ho jong hi numei akihoupi ding khat aumlou le hithei lou ding jeh a chu pasal a dinga numei hi akihoupi dinga Pathen in a company dinga asem ahi. Tua hi iboinau hi, houbung lam hihen lang, chute nam lang hijongle, ikihou theilou pau hi aboipi ahi. Koi insung hijongle, koi nam hijongle, amaho le amaho kihou theilou tengle chun boi teitei ding ahitai ti chu hettheina sign khat hi ahi. Hijeh chun, hahsatna hen lang, gentheina hen lang, boina hijongle, ihung kihou thei poupou uva ahile chun, boi talou ding. Iboina lenpen u hi, namsung lamkai ho hen lang, hou lamkai kei jongle, Pathen toh hoitah a, masang laiya, Mosi khang banga Pathen toh kihou thei ho lamkai ana, kiti chu boi ngailou e. Mipa khat le a Pathen pa chu kihou thei ahile insung chu neocha cha boi nante hijongle boi lou ding ahi. Nam lamkai ho jong Pathen toh hung kihou thei tengle namsung chu boi nante hijongle boina kichai lou ding. Chutengle khosunga haosa jouse jong hi Pathen toh hung kihou thei tengle khosunga boina neo neo um nante ahivang boi pai lou ding. Ajeh chu Bible ivet na ahile, boina mun jouse Pathen ahung pan tengle, boina kichai ngailou e. Hallelujah. Boina kichai ngailou e. Eiho chu assembly bol jongle boina kichai. Ipi bol jouse boina kichai chu. Boina suhthip, boina kichai kiti hi atamjo ithusim u ahitan. Hijeh chun tu chunga jong hi boina ikipat nau ahi. Aloh toh, a-ekho toh. Kei chu kakhoh lou jeh vang chu kahet ahi. Agam u hon asei le, agimnei mong mong in ahi. La. Hichu chu ahi. Hijongle tunia hi, boina kipan a, boina kichai lou kiti chu Pathen in natoh jeh ahi. Hallelujah. Janlhah jong healing a ding taona nei in nupi khat ahung in, apet pet in Pathen in eisudam tai ti ni. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu hoilai kimoh khop hi pouve, ikikhop khom theina u sapten Assembly of God. Pathen mina kikhom hi jeh uva chu Pathen in natoh ding ahi. Tujingkah hin kisonpi neilou hel nam iso diu kadei pon ahi. Hijeh chun kisonpi lentah nei nam ihi diu deina a chu. Tunia hi kisonpi inei nalou. Minu tamtah lungkham nei, achate hi avet na le kisonpi thei am talou jeh chun lungkham ahi. Tujong inam dinmun u hi kisonpi thei tahtah minister, MLA, cabinet minister inei ho, ahilou le haosa ho, chuteng le semang pasang inei ho, chuteng le Kuki Inpi jong sottah boi boi jeng tu chunga uva asei banga chu hung umdoh in kipa um in. Kuki Inpi president jong keiho veng mama ahi. Keini mu uva ahile, brother Aja jong namu teitei diu. Kahin u naicha ahi. Keiho in nung langa amaho cheng ahi. Hichun kipa um ahin, Pathen thangvah in um ahi. Tujingkah hin, Psalm 33 hi kasei chim theilou Bible chang ahi. Bible ahi. Ajeh chu, eiho dinmun toh kitoh mama jing khat ahin, Psalm 33 hi ana simdoh u hite. Chang 12na, a Pathen u Pakai khanam mite chu anunnom ahiuvin. Hallelujah. Pakai in agoulou dinga alhendoh mite, tong chu nam mite ti thei ahi. Chu anunnom uve. Pakai in vana konin, aiwa lasa nun jong, hiche la, tui ka kigotna chan hi ana sadoh in, inao khat chun na. Kidang kasa ahi. Hichu Pathen natoh hi, lasa ho jong kihoutoh jong hilou, ahivanga chu, tuin kasei ding Bible chang chu man la ana khetdoh ahi tan ahi. Pathen thangvahna umin. Pakai in vana konin noilam ahin ven, mihem chate aboncha amusoh kei e. Ibola Pathen in mihem hi avet ham? Thil khat um ahi. Ola khat nungah khat chu hoitah vet kalse boi teitei ding ahitai ti hetna. Na, hia chu vana konin ahin ven. Mihem chate abonchan amusoh kei e. Tunin koimacha vannoi leiset a nathilbolna natoh hi akisel poi ti vang ana he jingin. Hallelujah. Football kichem ho tabang ihiu chu. Ive tama tama e ti sumil lou diu ve. Pakai in alaltouna kon ahin ven, leiset chunga chengte amusoh kei e. Pakai in mihemte lungthim jouse agongtoh in, anatoh athilbol u abonchan amelchih e. Lengpa chu sepai tam jeh a huhhinga um ahipon, galhat mihang jong athahat in ahuhdoh ahipoi, ti nasumil lou hel diu, isumil lou hel diu Bible chang ahi. Na, hiche hi. Thingnoi mi ho ding ding hiche Bible chang hi asim kha lou ham kati. Helun chu hoilang a um tam? Hilang lamkai pa koma chu ka kisimpi nom ahi chu. Lang. Lengpa chu asepai tam jeh a huhhinga um ahipon. Hiche hi David lengpa lungthim a Pathen akhumpi e. Galhat mihang jong chu athahat in ahuhdoh ahipoi. Galjona dinga galsatna sakol jong kinepna bei ahi. Na, Covid ahung lelutna chu atom bomb a khet thei dih lou piu. Yet diu chu na. Vaccine ijat a kap vang uva, athi ding ho thi thotho. Chu jong chu na kimelchih uvin la. Mo penpen ding pon e. Sakol thahat chun koima ahuhhing dih ponte. Ven, Pakai in ama gingte chu ave lhi jingin, alungset long louva kinem jingte chu ave lhi jinge. Ahoidan ipi seibe diu. Taona chomcha neiu te. Kakipah e Pakai, tu jingkah in. Jing ni nosu melhoi tah, vetnom um tah nisa melhoi tah neipeuvin. Chuteng le hiche Kuki kiti nam lamkai dinga kilhengdoh ho jong tuni hin hilai jingkah a hung lhung thei uvin nakom kipa thu kasei nahi. Adamlou sese hung damdoh a, tu jingkah a hilai mun a hung tou thei tah jeh uvin kipa thu kasei nahi. Kadammo teng ule kalunggim theilou nau chu mi sudam thei Nazareth Jesu nang naum jeh chun kalung agim pon e. Kakinepna pau nangma nathon pon. Tu jingkah in jong na Pathen hina chu neimusah kit uvin nakom kipa thu kasei u nahi. Kamit uva hui kamu theilou vang uva, hui natoh kamu thei bang uvin. Tuni jong nangma mu theilou Pathen nahi vangin, mu thei tah na natoh ho hi neimusah un kakipah un, kipa thu kasei nahi. Nalhacha, alhinglou pen, ahatmo pen, athemlou pen, achinglou pen hijongle, keima hina velouva, van Pathen nahina kahin vet tengle, lungnemna ding khat jong kahepon. Hichun loupina pachatna nang kahin pe nahi. Tu jingkah a nathu ngai ding jouse jong hin, mo ngai ma hilouva, nathu ajah u hi ahinpi uva, akalsonpi uva, nangma loupi kiphondohna thei chana Pakai Pathen a agimpi ding uvin nathu nakhut a kahin lhandoh kit in. Tu chunga dinga Pakai Pathen kaphatchompi diu thu chu, kathi chan gei uva kaphatchompi diu thu chu neipe kit tauvin tia ka Pakai Jesu mina katao ahi. Iboina lenpen tau eimite, alangpia midang katipoi, eimite. Eimite gam le eimite khoa iboina lenpen tah kahe ni, kathu thu ti isei jing pau hi iboina lenpen. Lam. Kathu thu natia, nathu thu a naum thei deh kit lou ahi. Ahi chu Pathen a um ji ahi. Hallelujah. Ju don khat in, kanop le don ing katin, kaduh duh neng katin, nasum napai siki jong kaman ham. Kaduh le neng tin, kathu thu hi, ati ne. Kei jong kalunghang behseh in, Jongsen nathu thu ahi ahile, kham da tong o. Nathu thu ahile, ju ha don don in lang natahsa dammo na jong chu, nathu thu ahile, dam tang o. Nathu thu ahile, lon le len va da tang o. Nathu thu ahile, na oipu jong chu kham tang o. Nathu thu ahile, tojum then ana va jong chu nga tang o. Kati e. Vana hi, beta, kathu thu itiu hi, Pathen idounau asang pen e. Hallelujah. Thingnoi mi hon kathu thu ahi ti. Haosa hon kathu thu ahi ti. Haosa sese na khut nan dom vo, athu chi sese. Haosa. Adam ho jong hi, athu chi lou chi ahi bou ve. Kathu thu ti ho hi, taona hong lou ahi. Tina, ichan gei phat tauva, tuni chan gei a, haosa kahe, gam ngah kahe, tia, tao lou lai ho hi, haosa ahipoi. Thilha ahi. Hichea chu ken ken ti ho koma kakimuto uva masapen a kasei ahi. Chapang cha jong leng nam sentiment khat kanei jeh a chu, lhagao sentiment khat kanei jeh a chu kana sei ahi. Nampi taona hi nam lamkai ho pang teitei ding kati chu ken. It is a must sei chu. Hallelujah. Tunin, u Kinpi pa hung in, apha e. Ahung lou vai le ka phul go de. Tata kasei. U Jang hi. Kikeu thei tho vai a chu ka ke, ipi na ngaito na hung lam ka ti go ne. Ahung ya ma, ahung vang pan kei jong ka vang. Lam. Hia sa sopite ho, tuna kasei nom pen chu. Ipi a kasei ham. Tuni. Nineveh lengpa chun ipi abol a, agam sunga Pathen in na atoh ham. Lengpa lamkaina akisih jiu ahi. Tunai ho loi, anoi langa, ukeng tabanga, ipen pen vanga. Alubo hon, alung ahei lou jeh uva tunia, amaho lung hei lou ga hi, hahsatah a ithoh uve. Ken ti jong kum 64 chan na kibol ta. Tuni chan gei haosa khat jong itaona uvin ahei but lou jong hi hoitah in gel phau te. Hatah a itao lam ho kihei mang jal kiti jong ipi ti hitam kalungdong. Yes, i ka tao mai mai jong chu hilou ve. Michonpha ho taona ngaina a kol sung chu Pathen ahi. Hallelujah. Na tao a Pathen in na toh lou va ahile, Pathen chu na hei jou lou ve. Pathen thangvah in um hen. Ajeh chu Jeremiah in asei chu i he uvin ahi. Mihem chu ei thu thu a i um lou teng le Pathen in hei lou ahi. Pathen thu thu a i um kei teng le Pathen in mi jong ahei ahi. Hallelujah. Hijeh chun Jeremiah in asei e. 15:19 a, "If you turn to me, I will let them turn to you." Hallelujah. Nang kei lama na hung kei hei ahile, hiche lamkai hon hoitah in ngai uvin tunin. Nampi taona hi a kasei ahi. Nang nakei a ahile ti chu Pathen in namite chu nang lama kahin hei ding tina ahi chu. Hello? Phung upa, phung lamkai. Aboh boh lamkai ho. Phung president kiti ho, thilha president ana hi ji chu. Hoitah a kavet nai le. Keiho langa jong Touthang phungpi president a masa Pu Haopao kiti. Hoi jong kai khalou chu. He Pu nang president nakai a phungpi kikhopna hi kajao ngam lou ahi kati. Kapute ahi jeh a chu kasei ngam ahi. Tulai le pipi jong le, taona khat pipi jong mong tong. Taona kaman a nangho lah a Pathen thusei ngai khatcha na um lou kati. Pi jong le, ai pi ba kilo dam kitao ti chung kitao belbul na ve tata. Akikhopna jeh a taona kaman a, amen, akiti ta kan dalha ji. Ahi chu kei sei ding um lou ahi. Kei agenda lut lou ding ahi. Nam hin phutdoh, nam semdoh pa chu koi ham, Pathen ahi chu, hallelujah. Nam thu he chu koi ham, Pathen ahi chu. Nam ana nai le, alou nei pa koi ham, Pathen ahi chu. Ichi het tokah uva hi, idam lou diu ahi. Hoitah in gel u te sopite. Kimo chipchip tapou te, nal dom in kichim u te kati. Thinglhang a sports bol uvin nungah hon football apeh uvin vet ding bih hile. Nungah hon football apeh chu vet ding bih hile. Anungah ho kivet ngal lou le chu pai lou ding. Nungah khat hat he leng tin football apeh khel kit nalai. Kati ja. Football peh poi, hui peh ahi. Gamla tah kho khat hung kidalha, mol a lang kikal a, iso kichip vet ding chu. Kalungdon man a football kadon talou hi, nungah ho vetna kamit katol lele hi. Ami football kichen ho chu vet thei momo hilou. Tuna kasei nom pen chu, every area, i um umna uva, area jong, i kichep dan u hi themkhat hoisah dom tau ding kati. Phung jong chu sei teitei jong themkhat bol hoi dom tau ding kati. Kaseina ngai diu le vang, phung thu jong hi, asei jong seida tau ding kati. Pathen in nam khat asem hi, eiho seiboi dinga asem hilou. Khuchen jong hi Pathen haosa khat in kichepna nei dinga kho asem a. Haosa ho kichepna dinga kho akisem jeh ahi, akichempa jong hing lhum lou. Na ngainom le ngai vel, na ngai da lai te kasei. Ai so sei gun set da nei ko ta ji va kasei. Pasal kon khat le ji anei le jinu chunga kichem kit nalai. Lungset inge, phaten chenpi inge, phaten hoisah dom katin. Cha le nao in hinpi hin, generation khat hung doh ding hin. Hiche numei hi, numei thupi tah ahi, mo numei ahipoi. Ahi chu lam gel lou vel a, kichepna neilou mu chu. Ji nei a neilou a, rep bol a tama tam chu. Na jipa, na jinu hi America ho le sotna na da ding ta. Tunai, a Pathen u, Pakai kha na mite ati chu. Pathen mi jousen Pathen ahi, ati soh kei ahi, hallelujah. Kol in jong Pathen. Vai te hon jong Pathen atiu. China hilang Japan hi jong mi lungdon te le Pathen akou ahi. Hijongle Bible in asei lunglut tha ngai to. A Pathen u Pakai kha ti chu. Pathen chu Pakai a neilou kitam ahi chu. Pathen hi na nop nop na sei ding Pathen hilou ahi. Pathen hi nadei dan dan a nahou thei Pathen hilou ahi. Nangma gelgel naseikhum theina Pathen hilou ahi. Nupi ho Pathen hou hoitah kangai ahile, kichepna neiu. Ati thah jong hin koi in lang, hin tham in lang, ati. Abol ding aga hil kit nalai. Kavet vet le, eimiten Pathen ihou dan hi baby class a Jesu tou le kilom chu nursery class. A B C D E F G H I J K L M N O P. Hate sata. Ti dan ahi. Ibol u chu. Hallelujah. Bible themuna seinauva chun, Jehovah Pakai ti hi aphah teng le, Bible sundoh pa jong hin, scroll a sundoh pa jong, apen akoi a, akhut hi chat ngam louva Pathen hi jana peh masat e ti chu. A Pakai thucheng sutna ding maimai jong chu, pen down. Apen hi koi lha a, chomkhat Pathen jana peh a, chuteng le kichat a Pakai kiti thucheng hi asut e ti chu. Bible themuna sei. Ei chu la Bible kithem lou ya. Mi khat in, "Oi pu, nang Bible nasim am?" ati. Kasim e. Jam ha kei la chu Bible sim ti lou, Bible college a thi ha ko Bible sim ti chu. Koi Bible sim lou mang. Pastor Sola thusei kha background toh kitoh poi ti lou jong chu. Mi le sa le kei background kaboipi lou. A front ground. La. Nunga na ve jong le ipi background na ve lou. A front lang na ve lou. Gari toh la front lang kiboipi je koi nung lang a tou nom am. Theologian ho kadem ahipoi, background chu het ngai na, hijongle front ground chu koi ham, Bible today. Pathen in Old Testament a sei chu Israel te koma hin, tua asei hi nang koma asei ahi. A background iboipi pi sut sut na mi u si imu sa sa nga chu. A front langa tou se si bol e te chai, bol e te chai chu la. Chu kachepi chu. Hallelujah. Tunia hi kasei nom pen tah chu Israel chu Pathen hi Pakai a nei phat nauva, Israel lamkai chu koi ham, Pathen ahi chu. Hallelujah. Taona bol le kal vel Pakai, lamkai pha ding pe uvin, itundoh ho la khatcha pha mu lou. Lamkai pha nei pe uvin iti uva, lamkai pha ding ihet thei lou uva le, ipi nei uvem kati. Election hi kate, kate, kate. Kavet ahile election ibol dan u hi lamkai pha khat sa idan doh lou, ilhen doh lou diu. Vote itan iding teng u le khun Pathen idoh diu. He Pa, ka vote hi nang neipeh ahin, koi kapeh dinga pha nasa em? Tileu chun Pathen in lhagao mi kei toh kivop khu hin support ati. Hosea bung 10 a chu Pathen in kei deilou leng tamtah natundoh uvin, nahao cheh cheh u le nagamsung uva maicham apung e ti chu. Maicham iti chu eiho sempa hi tilou. Maicham iti chu thilha houna atam cheh cheh ati. Kum 10 val jeng kani hou chu la. Kani hi Pathen houna a manchah part khat ahi chu, Jesu Shankar. Neiya kha uvam na Pakai pau Shankar. Sum Pathen. Lakshmi. Hou jeng thupi nai gel hui. Mi tamtah in vaichat hi boina sei chu vai ka vaichat jeng kaboi khapoi. College jong vaichat a ka kahen kaboi poi. Katoh athum thum a kabe ahin. College a vang sa inai nunga hon ive poi. Koiman loi ding idei poi. Kho kasa pon e. Ahi chu college chu present ahi. Ipi a lekha kasim ham tile future. Khonunga hung lhung ding ka kiface na dinga lekha kasim ahi. Rishang Keishing in Chief Minister politics hi DM College a kai laiya politics ana sim ahitai. Alai chu politics sim leu. Isum nei ham khat na chu kati. O long sum ya na khoi pe le in mo son kisondoh te chu. Shaktiman son ai kison. Inpi ho na pam na vai mo. Hichun sopi te ho pe tan kial. Min sum na pe nante, ipi jong le ipi a, sum deina chu, na vote na kijoh ham kati chu. Kei vang numei jong le, ka deilou pen kijoh vang bol hi ve ta. Ahi chu Pathen in ipeh jouse joh ding khat cha ipeh lou. Na keng jong joh thei lou, na khut jong joh thei lou, na mit na joh thei am? Hepa, ka mit na kijoh da. Ti thei ta. Joh ding khat cha ipeh lou Pathen. Hijeh chun Pathen in jontha noi chu ibola thet dehset nam tile, tahsa hi Pathen in pasal khat a dia apeh chu numei ho. Na pasal pa dinga apeh midang mong mong jao thei lou chu. Kichen kiti athen dan in midang kikum thei lou ahi. Hiche kichenna athen banga Pathen le mihemte kichenna jong hi athen athen ahi. Nangni kikah a koima hung jao thei lou ahi. Hallelujah. Hiche kichenna giltah banga chu itunia inam uva ikiguijop nau jong hi, hiche chu ahi, thilha kikum thei lou ding ahi. Hiche nam, Kuki nam hi Pathen tun nam ahiuva, Pathen nam ahia, Pathen mite ahiuva ahile, koi lamkaina hi ding ham? Keiman kasei nom pen chu Pakai tailou lamkai nei hih in kati chu. Pakai lamkai phat nei pe ve, nati le Pathen pan nadon chu, sona kan pe tau chu la. Anon, kan pe pa mong mong lamkai sah lou a. Ka pe lou sese na lamkai sah, na boi tau chu la, ti chu. Dina. Houbung assembly bol le la chapa kai, asum nei pa pao le mi jouse pao ngam lou. La. Houbung mi jong pha da tang kati. Chalvai jeh chun themkhat gasei lang. Chalvai KCC. Aman thu asei sei le, Jesu in iti asei ti lou chu, tehse pu in iti asei. Kei jong tehse kal ka nga lal ta ti chu. Kei jong te lang ti le, tehse pu in iti asei. Achih jeh a, apil jeh a hi nante, very dangerous. Oi, Pu Solal hitin asei e, nati jing jeh uva hi boi ahi chu. Pakai in sei nati ho kasei e bou ve. Solal sei a na ngaito jeh jeh uva hi kichepna nei nei u chu. Khat khat in WhatsApp a, Facebook a, abang sa sa na kiche lah uva. Tohnopna nei nei u chu. Nei bol, nei bol nau jong in na thi na ding na kibol. Nampi kikhopna a, na chung uva ka lunglhai lou nong themkhat kasei mo. Hallelujah. Facebook kiti ho, social media kiti ho hi, chapang ho kichepna ding hilou pi. Facebook a, nungah gollhang kingai ho jong, akimuto teng le atahtah hoi khat cha umlou. Nungah hoi tahtah ho jong, ahoi jeh a hoilou pi chu, foundation ati khat. Amelse jouse, avui mong u le, cha hung hoi. Nungah hoi kiti chu jingkah, jingpi ken tho ve lang ka ve leu chun cha ka hoi, hoilou puk kiti. Tunin bol thu hoi hai tau te sopi teho, semthu jong hai tau te, Pathen in semthu kiti mama chu, semthu ho ho chu Pathen in adei lou ve. Tunia jong ve le chun semthu i tahsan uvin, semthu i boipi uvin, mihem sei ho i boipi uvin, mihem sei, mihem bol, mihem tohdoh, mihem tundoh hi thupi tah in sei gam tauvin, van Pathen asangpen pa thusei bol a i lah lou ham. Hallelujah. Keiho hi ka kithupi sah nai pon e. Israel lenggam a ibol le Pathen gal asah nam. Lengten thengbang ho thu a che ahi. Hallelujah. Tuna i nam u hi pastor thu a che lou. Hibang gun power, meichang power, AK. AK jong hi kate. Amin jong ka ngai mo lou iti. Ula. Ibola igol ho, ameithal long, amaho le amaho ta hi kingau ham, ha? Ibola amaho le amaho kisuhnemna dinga rifle aman u ham? Ipi jeh ham? Lamkai kisuh lou jeh chu. Koi ham lamkai lou? Pathen a lamkai lou jeh chu. Hallelujah. Ibola haosa ijat inei uva, lekha them ijat inei uva, i idea u i share thei lou, i idea u i pohkhom thei lou, khat in khat thu i lah thei lou ham? Ajeh um ahi chu, Pathen a lamkai lou. Amen. Kei vangin tuna kasei chu, Jesu ijui uva ahile, kipalna ding umlou. Jesu ijui uva ahile, eiho suboi boi Pathen in atham ding. Hallelujah. Zechariah bung 2 chang 8 na, "He who touches you touches the apple of his eyes." Nang hin khoi khoi chun Pathen mit akhoi ahi. Pathen mit khoi ho, nomsel a la sah ding ngaito. Hallelujah. Kasei chu la, America, super power country hi, Covid ahung a, ipi aman uvam? Covid chu atom bomb a kap thei a. Thingmi ho kom, golha ho koma kasei chu ken. Na meipum kisung hih uvin. Meipum ho na kikou uva le, na nu, na pa dol jong hetau. Nu ho a hou lou, pa ho a hou lou. Discipline neilou, nam chu ipi uvam? Nu hil lou, pa hil lou nahi. Thihong na hung kon nahi. Suhom a hung toi doh nahi, na AK puma. Na nu dong tam, na pa dong tam. Tuna ipi ipu inu ipa doh lou jeh a boi chu la. Lamkai kisei le. Alamkai lou sesen lamkai ho ingo. Dam ding lou e. Ipi sei jongle tuna, inam pumpi u damna ding chu dang lou chu. Nam tungdoh pa, nam sempa Pathen. Ikei diu chu. Gari aset teng le, tam sei ngai lou chu, gari semna mun workshop le chil kichai. Cha khu assembly to kho kho ngai lou. Shaktiman i lo dia, iti phet lha. Eimi ho kichisa ten Shaktiman a phet lha nai le. Atu doh nungin buldu tamtah val nalai. Ibola val a, aval hilou pi chu. Akihetsah jeh a, ama het kham kham abol lai le buldu tamtah val. Hitabang chu inam u. Hitabang hitau chu tunia hi. Ikihetsah mana pha ding ahipoi, ikihetsah mana pha ding ahipoi. Nahao mana pha ding ahipoi, navai mana pha ding ahipoi, apha ding khat naseipeh ing kate. Nahinkhoa Pakai lamkai nahi teng le pha ding. Hallelujah. Doctor T. Lunkim in, seikhel seival lam le nei ngaidam tiu, ka ngainom e ati chu, seikhel seival na kigin mo le seidan ati chu. Miching thusei chu. Ken jong ka pom hi chu chu chu. Ka loinun thu themkhat nasei ho, ka ngai ji le themkhat vang aval e ta. Aval ji va val e. Ka thusei val hi min aboipi chu na. Val lou chu na val ji va hung val e. Nina. Iti ni ni jong le chun. Ka dinmun ka khel lou. Kei ka kikhel ngai talou, nang na kikhel ngai. Ipi a ka kikhel ngai lou, ka tin Pathen ka nei ta chu, hallelujah. Tunin solar, koiham na lamkai pu, Jesu. Koiham na oil pu, Jesu. Koiham na chihna, Jesu. Koiham na hatna, Jesu. Koiham na damsah, Jesu. Abona Jesu kati chu ke. Nati ngam am nahon? Nati ngam lou le ni nei lheh ta. Phaten na kidoh ta. Hangsan tah kasei. Paul in ipi asei em? First Corinthians 11 verse 1 a, "Follow me as I follow Jesus Christ." Christa ken jong kajui ahin, ken kajui tabang in, nangho jong jui uvin, kei nei jui in ati. Hallelujah. Tuna isei ngam am kati chu lamkai. Ken kasei hi, Jesun asei ahi. Hichun kasei hi, ngai uvin, ahi chu Jesu sei hi, kasei ahi. Ken kasei hi ngai uvin, ajeh chu Pakai in asei chu kasei ahi, nachate koma nasei ding. Nanoiya natoh ho dia nasei ding. Phung lamkai dinga hung pha, nam lamkai dinga hung pha, koi lamkai tapou dinga chu kilamkai sa hi, lamkai napan teng le kalamkai khat kachunga um nalai e, van Pathen. Hallelujah. Amen. Hiche pa lamkai pou pa le boi lou. Israel an lamkai a, betang. God will make a way where there seems to be no way. He make a way we cannot see. God will make a way for me. Hallelujah. La do hi le ta, hello, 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 koi. Pamai vang. Hallelujah. He will, na, he make a way we cannot see. Aki dan dan hi chu la sim pa hi. Imu kho kho angai poi. Imu thei lou jong la kho poi. Lampi boi hen lang, lampi bing hen lang hi jong le. Aboi poi, i lamkai pa dingin tina hi chu, hallelujah. Tua nam boina sei te hi, aboi poi, Jesu hung lamkai ahile, aboi poi kati chu, amen. Amen. Aboi lou jong, ama apan lou ahile, hung boi tho tho ding ahi. Solal bung 7 chang 1. Amen. Tuni jingkah hoitah in gel ta soh kit. A Pathen u Pakai khanam mite ti chu ipi aseina ham? Pathen lamkaina noiya kivaihomte, kivaipoh mite chu anunnom ahi. Hallelujah. Pathen in gou lo ding alhendohte chu anunnom ahiuve, Pathen thangvah. Hallelujah. Amen. Thingnoi mi ho testimony khat kana jah chu. Mapho dam a pat ahung uva, island ho khun parking a ana nga diu. Chua sepai pa chu ana sei chu. LMG ka fix ahi. Amaho hi ni sagi ana tao ahi ti chu Christmas thil chopna dinga. Eimite a, anaipi na se ngai jiuva chu island Tangkhul ho chu kicha behseh uva. Fasting and prayer. Hapta khat hi an ngol a. Dry fasting na tui jong, bu jong ne louva. Christmas baya kai theina dinga chu. Eimite khut a suhchatna dinga chu. Taona nei uva ahile. Kol ho chu kisung ta a, LMG fix asa bol uva, island parking a ana ngau. Ahung doh uva, gari an kham ta uva, brush a khat uve, chang khat jong pot lou uve. Hallelujah. Chang khat jong pot lou uve hi, ita me vanga pot lou uve hi. Apot thei lou ahipoi, apot sah lou ahi. Hallelujah. Ipi a chu meipum ging lou. Chunglang a kap le pot kit ahi. Blank fire. Mi adoi le pot lou e. Ti chu hi. Golui lai thusim ahipoi, jani dunga naneo lai nanunga lai thusim. Gal lai thusim. Pathen thangvah nung. Chule, Pharaoh lon kache na. Hinkhote lamka hon asei. Moltuhte thi ni. Athi, tunia thil asuh ajinga hi Doctor Lunkim che da. Te sepai koima ngah lou ve la man gari kitol a Gypsy a, eu jala khu that na khu tol da. Pharaoh lon a khu lampi ana khao. Ale Gypsy khat eu jala hi a driver um lou e ti chu. Chuphat na thilha sa uva kicha behseh uva lampi gangtah a phe lah ve. Amaho sei hi. Ayo sei le khoh lou pi chu kei kaboi lou ti. Amaho sei kasei chu khoh lou. Ipi ham tile, nam ngailutna. Hilou ham. A insung mi ngailutna jal a, hangsan tah, Pathen tahsan a, phiu tah che ahile, Pathen in gari ato vanga chu, ama gari driver umlou tabanga, mi ho chu nam muai chu. Pathen thangvah in. Joupi mi 87 thina. Mipin Pathen thusei ho, tuilang ho nan cheu chu. Thunop lai, lanop lai in, jingkah nilhah in, evangelist ho jong, khuiva banga leng lele uvin. Thuseina ding pulpit a hol uvin, thusei thanom in. Ahile tua galam phat na thusei kangaichat lai ta vai, hoilai um hita vam atia chu. Jana kaimutna, kaimut theilou ahi chu thu chu. Sumkona hung kisum ahi. Pu Ngulkhou dam lai. Koima tompi na louva, he, Pakai kei kache ding. Kalungthim a, akicha lou kahi poi, Tuila Homin chu kiti chu, thonglang kikhel a kihung ding ahi. Ilunggel a ni vei thum vei kikhim man ahi. Kicha sasa kihung ahi. Ahivang thil khat decision kalah a chu. Ijemtia kathi jongle, gospel jal a thi ding. Min vohchan poh a, balan poh a, alu bora athipi ahi, ken gospel kathipi le, Kuki a dinga jong chu muchi pha kahi ding ta kei jong chu. Thi le thi, dam le dam ta kati le. Nepali driver pa, gari driver pan, Oja Kuki ra ti, phajana Kuki ni kati. Asli ni, ei, ti. Oja nang Kuki ore di tong ba ya ro, ti. U Tongjang na sei la nom lou kei di, U Tongjang evangelist Pu Tongjang to kei kai. Joupi a hi, juna sesen, alung ahei uva, hiche a chu kisih tau, ahin khoma nou jeh a chu, Pastor Solal, Evangelist Solal le Evangelist Tongkhoijang kou din, pengthah u te, thi man kihe lou ahi jeh chun, pengthah lou a thi jeh chun, det thei lou diu a chu, keini eibol, hiche kah a chu hung kitol doh u le, thil chu sukha hi. Athi masang uva thusei ding pa chu, athi jou nung uva thusei a kache ahi. Kei suhmo jong hilou, mo suhmo jong hilou ahi. Deadline apeh dungjui uva thil chu ache lou jeh a chu, chu thil soh ahi. Tunin, hiche jeh chun Black Day kiti hi, apengdoh lou lou dia, ahung pengdoh ta. Na. Eiho thi hi Black Day hilou ahi. Mi thi jong Black Day hilou ahi. Leiset chunga tahsan chate dinga thi hi black jong hilou, imacha hilou ahi. Thi chu hampat ahi. Eihon mi thah sang, mi ni thah u hi, gal jon ahi chu. Lei lama vang gal la la hi, Pathen lama min ihinkho ala ahi vang um jo. Ju dona ithi thotho sang. Ama Joupi a ho chu, ju dona thi thotho di chu be te ja lou cha khat nan na. Vangsiu chu mo jong. Mi bol thei ho that u le, themkhat jong pha di ja. Khosunga lah lou cheh abol e. Alang, kanoisena kasei lou. Tua jong eiho la ve tang o, mi ni that hi jongle ama thi dinga, tama tam le nam sung uva. Kani a thi ding, ganja thi ding, ju le sa thi ding, drug a thi ding, brown sugar kaya kha lou lou a thi ding itam uva ahile Motbung area. Sadar Hills pum chom a chup ta ahile. Hiche ho jong hi ngaito te kati chu. Khulanga mi ni khat li pa igel gel a kum sia sal in ipi phatchom lou ma. Amen. Hallelujah. Eiho ikisem tup le kichai chu la. Amen. Ineo lai kaloipan ikhe de de, hiche thusim chu kasei sei ta. Tua kaneo lai ikhen khen pa hi, ka in hon a pang ta chu. Hallelujah. Kaneo lai katoh peh peh pa chate chu, "Oi pu, oi pu," ta kanung a del le le. Amin jong sei ve ta. Namu chu chu ta kisei kit le nasei ve. Hiche a chu tunia hi kasei nom pen tah chu. Jesu hi vannoi a. Koi koi hijongle, Jesu nei ho chun vah loupi tah anei ta chu, hallelujah. Amen. Gospel John bung 8 chang 12, "I am the light." Kei vannoi vah kahi. Mi kanung eijui chu, muthima vah le lou ding ahi. Muthima nache teng le, nachotna nakichat ding, na confidence mang ding. Nakisonna mang ding, ajeh chu namu chet lou ding ahi. Jan athim teng le che khu, ibola kicha dot dot na kiche ham tile, ichotna dia kimu chet lou ding ahi chu. Hia inam pumpi kichatna jong hi, hoilai gei hitam imu chet lou ding ahi chu. Hoilai pha hitam imu chet lou ding ahi chu. Ipi a hung soh ham imu chet lou ding ahi chu. Ipi a idammo ham imu chet lou ding ahi chu. Hallelujah. Ibola birin rei tai bol ham imu chet lou piu chu. Iti bol masang chan namu chin leu hen, hiti bol lou chu. Hiti hi va, hiti. Na hiti le, ji ai, na hiti. Kei jong ka hiti, ji a, ka hiti. Eiho pau. Pathen thangvah in. DM College a kakai lai, ahita chu kaum jeh a, ahita kaum. Kagollhan lai a, Lammi ho loi kihoi member khat kahi chu. La kasah khom. Lammi ho jong ahoi lai tah, hoi moi ti neilou, ahoi lai tah. Keiho gollhan kana hi khom. La. Hijeh chun veng sunga kakiloi khom la kasah lai tah. Keiho chu BYF lamkai kapan. Ibola kapan ham tile New Lamlen a miching mithem chate jouse khatcha houin kai umlou. Amit jong 50% ahah ngen. Ei chu le Ukhrul gam a kihung tin 100% a mi kive chu. Imit kuthu toh ga tenga mi kive. 100%. New Lamlen a BYF hon athoh lal pen chu Solal kahi chu. Thusei le gu cheng cheng. Solal jong ti de, hiche pa hi Solot ti de. Ei te the. Ka khuti jeh a chu, ka hiti chu. Hallelujah. Tua hi Pathen loupina dinga Solal hi nom jong um sau sau ta. Pathen thangvah in um hen. Ahivang hiche lai tah chu koimacha Solal hi nom lou. Ka vaichat toh. Von pha jong ka von lou. Christmas a jong cotton khat kikijen a, adap adap. Iga kithin le hoi cheh cheh nunga hon pon hin pe ki. Akisuh dan chu. La. Ka genthei lai chan a Pathen ka thangvah chu. I gentheina chun ipi imusah am tile, van Jerusalem imusah. I gentheina chun ipi imusah am, van Jerusalem a thil hung lhung ding ho imusah. I gentheina in ipi imusah am, kum 10 jou teng le Solal a itam lou ding khuti dei tai ti chu imusah chu. Hia chu ka gentheina chun vision hoitah eipeh chu. Leta. I bete ho politician ho khu atamjo pastor sei angai u. Pastor ho ajao. Pastor hon thu asei le politician hon abol e. Hiche jeh a khu mi khang ahi chu. Ahile a pastor thulah ho khu ka vetna le ken imacha thulah kham jong kasah kit lou chu noise na hi. Senapati a kache tin Bible chang khat ka pansat na thu kei a tamtah kasei le, Naga ho lungdong chu. Kudoi, kudoi ding lou bro. Leiphum ding lou bro. Hallelujah. Ne tiang. Ahivanga pastor hi a chu thu alau chu, hallelujah. Bible a chu hi a chu alau chu, hallelujah. Ilo ha. Achu tuni jingkah hi Pathen lamkaina kiti a thupi kasah na hi, hallelujah. Ka thu thu amanna ding chu Pathen thu ache teng le ka thu thu mang ding chu, hallelujah. Tulai tah koi thu che teng le gollhang ho thu che pen chu, i chu achoi pau ding chu. Tua jong hi pastor ho i che sot sot uva le pastor khat khat le AK khat khat hung ngai ding. Hello. Ahivanga Pathen in AK choi ding vang chun Solal aphal pon ahi. Kei vang kathi chenga choi ve te AK sanga hat jo chu che chu. Hallelujah. Amen. Bible hi ken kakhut na kachoi vanga, Bible hi kakhut na umlou. Upai umlou a kachoi chu, kakhut na umlou chu, miching thusei a kasei chu. Bible thu a hi Solal um ahi chu, hallelujah. Amen. Ka umna chu Bible Pathen thu ahi chu. Jesu Christan asei chu John bung 15, chang 7 na, kei nahou a kaum a, kathu chu nahou a um ahile, nagot chan thum un, nakibolpeh ding, koi a bol ding Pathen ahi chu, hallelujah. I gamsung a haosa Semangpa sung ho, tunin Kuki Inpi ho jong na um uvin, Pathen thu a na um u ham? Vannoi leiset a aum jouse hi, Pathen thu a um jeh a um ahi, Pathen thu a umlou ahile, umlou ahi. Hallelujah. Hebrai bung 11 chang 3 in, namit a namu jouse mu thei le, thamkhah thei jouse mu theilou a kona kisemdoh ahi ti chu, hallelujah, Pathen thangvah in. Hiche a chu mu thei thil pa sanga mulou thil joh thupi ahi. John bung 1 chang 1, atil a chu thu um ahi, thu chu Pathen toh um ahi ti chu, hallelujah. Tuna i gamsung uva kalungdonna khat hi Sunday school chapang ho memory verse abaihat in tin, nupi ho memory verse umlou. Amaho chule, akichen tila pat ajipa na bolna ho behseh seh khu memorize. Kangthona lhoh lha ho. Kapa ve dei bol le jouse kagel gel a le, kei kai bana kachen doh. Nang nai mena nachen doh chule nang suh ding ham lou. Mi jamna ding kitup ho jam jam ding ho. Nang nakinung jam a le nakithah pat kit ding chu. Hiche a khu nalunglal behseh a lungdon mena khu lungdon a na thah le that tan te tan lou vung le. Mi pha dan a nam doh kit. Namo bol bol le, namo bol kha kit. Hiche chu asei teng le. Mi hon asei teng le, nanu hi athu ha nin, athu thu le tuchan gei, athu doh ahi. Aphai ta athu lou, chu lungdon mena athu. Kagol han tila, phai ko ho min, kei hi kihil nai ne, so, solal tabang khun um tau, pha na pha, nungah komang tou lou, nungah jong hel lou. Kaphat ji lou chu kalungdon mena ahi ta chu kaum chu. Amani pasal bang kati kajahcha chu. Ilungdon mena nungah koma kitou lou. Iti kitou dam, i katou le mi dingdoh chet chet chu iti katou dam de. Atoupi ding jong kimu jou lou a. Achu chu, aphat a dai koi. Nungah jong hel lou, nungah jong lang lou, lit lou, nungah tong kivop lou tile mi pha eikoi dam ve chu. Anungah koma katou lou vanga chu kalungthim pha dih lou chu. Elang. Nami ni pachat mana kei kahi louna chu kaphai kati thei lou. Ahi chu sola he chi chu sola lai chu. No, nai lou. Oi, pu sola kahe tiu sin khut dam vo. Kahe tiu sin khut dam in kati e, sola kahe tai. Ni um tau sola ni ngai. Nupa kema kachi din, naloipa nadu pen me ipi ham tile, nupi atam chu ahet lou chu. Kei vang kanop nop kahona, aneh nop le neh, antin neh da lai, katu le thi tau mai chu. Kanop nop kahona, adu le neh, neh da lai, apulut le macha pulut lou chu. Aum mo kion pi akideh sa le kichai ti. Chu jipa chu kave ve le vocha va ava chu kati. Numei ching ta chu men, ajipa du adu a, Heu Mang, Heu Lal, ai, am da chu kati kei ka. Heu Solal, Heu Lal, U Lal, darling. Ipi me kahonpi ding ham, ipi naduchat ham tuin ka ahi, ti chu. Eiho, eimi ho chu, inuvei ho hi, atah tah a, tha thei momo hi chu, numei. Tha ding helou le, numei ho hi atah tah a. Numei ho chu kadoh a. Ipi me nahon na ma tile, aum kihon hilou. Atui dom hon tong o tile. Hin pulut tong o. Cha kibolna ding chu, anai anai jeng chu. Football pe a kipeh tona ding chu, anai anai chu. Pathen kathangvah chu numei phatah Pathen in eipen. Kaloinu Hechong hi. Kadu lou chu hon lou. Ahile, amaho, thao gam tauvin kachate thao gam phat, superfine neo te, ti chu ken. Na thao jiuvin superfine pudoh hi. Kei kathao he. No, loi ken nomtah kavah vah le kei vohcha vah nei vah gu no. Superfine lou de ken kane. Meilhei chang hi ding, tu, akihel jong hilou ding, atui sel hi ding. Bu atui lou ahile, Pathen lungset, iti katao vang bu atui lou le kaval lha lou. Eimi te tui hi le hatah nen lang. Ne ba se do oi pu tui hi jong le ati. Chu khu uicha vah akivah nei. Vohcha vah akivah nei. Vohcha chu le kisun pipi ne chu la. Ei vohcha kihilou. I Pathen hou le eiho i kibolna hi thakhat na i kibol. Hilou hi sopite ho. Tuna i gamsung uva Jesu lamkai tahen iti le, i lung uva, i gam uva, Pathen thunmun anei ding, Pathen thu che ding, Pathen thuneina noiya i kikhum lut a, i kipeh lut ding. Ana ve tau. Ka kichat lou chu kei. Nampi a dinga, mitlhi long long a tao ho jeh a tuni chan gei i namu hi Pathen in a protect nalai. Meithai nu jeh a, Chaga nu jeh a, Chago ho kana, meithai kana, ngai thei lou, Pathen chun tunia hi, i nam u hi aven nalai. Lamkai ho jeh lou pi. Lamkai ho jeh jong chu na ve. Lamkai ho bol chu hon i bol thei hih nau chu. Government toh ho kikah a, eiho kikah a, palai a ding ding u. Government in eiho i voh masang uva lamkai ho an khet diu. Mark Haokip ka pachatna chu hoitah lekha a jail a lut jing vang khu ka pachat chu ka phah lal na hi chu. Masang le Apostle khang a chu thutah a sei uva, a thusei u a thipiu, a thusei u jail lhung. Tulai hi thusei u le hoitah i sei le nga kine, sa kine. Hoiya lhagao a kidim doh. Min Pathen thu asei chai teng le, polang a kaidoh a, ajet jing u chu, chu a khu Pathen lhagao pum dim a dim jing. Ya, thu isei chai chai le, a cha te suhto, va toh te suhto. Nga, vadung nga hi kit nalai chu. Hichu chu suhto chu. Thi themkhat aval jong le ki complain nalai chu, tulai Pathen lhacha ho. Pathen lhacha hi tapouve, tulai ka vet na le officer ngan kita chu. Ei jong kham kham a car kitol ta chu. Scooter a pat a, cycle a kipan a scooter, scooter pat a car, vale jong kileng ta. Iti len in leng jong le, ka cycle tol lai, loi sunga ka tou lai, bong gari sunga ka tou lai, chu ka sumil thei lou chu ke. Hallelujah. Lai se, Fortuner a i tou val mi jong kimu ta lou. Cycle la ho ka ne na ma. Kani an kijo va Fortuner ang tou va la va ra chi da ga. Ati. Ei pa lo he ta lo bu cha. Wa la. Ei pa wa chapang pa ei pi pa thil pa ka la. Ho. Thil nga ho ka chi de chi de. I upa ho sala thap ka suma chai le kwa a mu san pui lai kyo. A oi a hung pi te be. Ti la o te lang. A bai sa lai so hai na sira me o ti ya ta se. Ho ya si o. Kwa la ho. Ho ya si o. Koi hao ka din vohcha ti kilou ka sa. Na kinuisah da te ven kita. Sulal hi na jong mang lou su na. Hung pot tou tou. Kei ti ho dei chu le taona ding ahi jeh chun nuina vang hi hin tamsah in ati u chu na. Iti control va, amaho kihou vai lou a hi, kiche thou thou. Kei ka boina khat ni mi ka hou lou jeh a hi ka boi sa. Hello, Muja. Mi ka hou lou jeh a hi ka boina khat. Ka loi mo ka le. Ipi an sei teng le. Nang na kihou le na sei ho jouse kibol nei no. En Pakai kihou chu be. Idan ho na, mi masapan, numei a na hou kha ya bu e. Numei ho hi, na sei jouse la the. Numei sei sei a pasal chon jouse. Homo jong soh lou, moho soh tou. Ka nui ji vo. Tunia panin, eimi nam sunga hin, Kuki nam sunga hin, Pakai thu che ta hen, Pakai thu chesah louva, ama thu a che sese hi, hinglhum hih beh hen. Hiche vang chu na sei ngam thei. Na det thei lou ta. U Douzahen chu MBC a finance promoter a pan lai a, numei khat chun Douzahen chu alim jong avet nom lou, thusei ngai nom lou. Akitim lal behseh, Douzahen, na thusei na mama kana khang toh kitoh e. Douzahen, kei le kei ho kitoh e. Douzahen jong chu proverb dimset di chu. Kei le kei ho kitoh e. Amen. Ei le ei jong ikitoh a le Pathen lung kitoh jou lou chu. Atahbeh chu. Paul in kati, kasuk, kasum a, kathoh a, kanunsah ahi, ti khu. Paul hi ama lunglam a che lou a, Pathen lunglam a ache jeh a. Paul tobang a Pathen mi, Pathen in amanchah hi leiset a umlou lai ahi ti thei. Solchah dang ho nungchonna anei soh kei uva. Paul hi anunung pen solchah ahi uva, khatvei cha backslide khalou hel a, full speed a che. Kei jong akham kham a Paul katet gu dia kajo de kajo lou. Nungchon lou hel a, thi chan gei a hi kipang go hi a, Pathen in eihatsan tin kijou na ve ta. Nang jong ahi ta chu nam. Eiho loi chu. Thil neocha cha hi kiboipi. Nupi khat kap kap be biam tile kai ni kalha jo hi. Nuisat ram da. Kai ni chu inchenpi nei lou vang khoh lou chu. Kaka kadalou, ka inchen kadalha jou poi, kanei kago ho, kahausa tan, Ambani ko, Ambani ko, Jesu, kanung hin jui tan, soi u si dalha lang tila chun, Ambani ho ta chu ha tho e chu. Ambani kaga kisa le kei jong hahsa kasa tho. Tai loi chu Jesun hin dalha, dalha ding mong mong kinei lou e chu, jangkhai tha di chu. Jangkhai dan khu. Hello. Kapal teng su tai tai sa sa va phal yo kile. Akhoh dan chu na. I jou jou i sa jou jou la jong. Kapal teng su tai sa kha vai se a sum la ya neo pen pa ho ka pi. A thu chi lou pa ho kipi. I Pathen i bol bol na jong. Na dam jong i pha, pha ja ja. Thi thi na ding kana kibol doh chu. I kamai sei chu natoh a i podoh chu mai. Chule anina kasei chu. Pathen alamkai teng le Pathen chu ama tahsan chate le Pakai ti ho chunga thunei tah vai apoh ahi. Ipi a hung pang am? Lengpa hung pang ahi. Hallelujah. Leng khat chun agam sunga thilsoh jouse chu lengpan agam chu ahuh chu angaina ahi. Hallelujah. Haosan agam ahuh lou le kana huh dem. Haosa hi gam neipa nati uva ahile, gal um teng le haosapan gam hoitah a anga ding. Hiti le vang haosapu chu hoitah a soma khat kapeh ti chu. Tuchung chapa nachanga gam hiti nahuh chu. Na nasa mong mong e. Ibola mun dang a soma khat kapeh dem he pu nang kilah tu. Kapeh. Amen. I boinau hi, gam neipa haosa hi a, gam aboi teng le, haosa nachanga, ahon bit thei lou ahi. Haosa hon Pathen kingai. Ngainom hi haosa Pathen kingai. Ahi nai, government register chun nang min in gam chu aum nai. Gam aboi teng le, thu le la asat teng le, khocha gabei a, haosa changa pang thei lou ahi. Hallelujah. Khocha ga jong chun, hiche gam chu naneh ahile, lunglhaisel in nen lang. Haosapu toh kijat in kilungset tah in cheng tan. Hiche ibol thei lou jeh uva tuni chan gei, idam u, igam u jong boi e. Eimite gam ngailutna tahtah inei lou piu chu. Kei jong kanei hi, kape nana poi bou ve. Gam ngai ve ngang ho kan sa kan la hon, hoitah in ineh uva, gam ijat jat in chi jat jat khat a, aguhdoh uva ho, kalainat lou hel chu. Ipi a kalainat lou ham tile, leiset pon kiphel a jongle chu khu tahtah kasah jeh a khu khoh kasah lou chu. Biren in tang ala go na kadih lou kapu he, ala jong kilah tan ti kata khoh kasah. I veng a, veng sunga sum kidong jong kapeh nom talou chu, ajeh chu government a lah thotho ti ipi khoh tan kapeh pe he, ti po kan gel. Leiset na kiphudet, leiset ngailut, leiset thipi kiti vang chu, thengtah a sei a sentiment kanei lou pi chu kei. Frank tah. Leiset jeh a ikitha ding u, leiset na koima cheng lou. Chule nahet diu leiset hi, ahi nai, political a chu important ahi, ahivangin, Pakai Jesu vannoi leiset a hung hi, aleiset a hung ahipoi, hung ahipoi. Leiset mite huhdoh dia hung ahi, leiset huhdoh dinga hung hilou. Pathen politics le eiho politics kikhel e. Amen. Ahile thil khat kasei nom chu, mihem hi hoitah a ikisem tup teng le igam jong det jing ahi chu, hallelujah. Amen. Tuna kasei nom chu chalva, acheng jouse hoitah a nakisem tup uva, Pathen neite ihiuva, Pathen jal a umchan khanchan ho isuhdih uva, ihin dan ho, ikisemtup uva, kihol tah ichen teng ule, Pathen eiphudet teng le igam chu det ding. Lungleng det det na, chungleng vacha banga, lengkang ngah lala ma le, ithal idet lou diu chu, thu neo khat ijao jongle, lungneo pai pai nau chu ipi jeh ham tile, ikiphudet lou pi. Khosa go tamtah interview kabol lai le, ibol lai, khom la le jong nabol lou, ahilou le ipi jong nakihol lam tile, haosapu lunghan le kichou thouthou ding jeh a, khom la phung kitu jong lama chang thouthou ding jeh a, mi na iso hi kigel a, ilaina a kibol lou ahitai. Chuti kihol thei lou nau chu, kei a he, ti pa hi nei lou. Gel pau te chu, Kuki Inpi ho jong hung jeh a chu. Kei vang leiset hi, Naga hon ibol a leiset khu ti lom lom a det chen am tile amaho chun British gang a pat a ana chen nau gam khu ka ancestral land, ka nu, ka pa, ka pi, ka pu gam, Pathen eipeh gam ahi tia det tah a dinpi uva, government in ipi sei jongle amaho chen det na sese chu hin temple jong sahna ding ahi tel. Tumasanga Senapati a mi khat in temple sahna ding ju a, thunou lamkai hon. Na sum na nungle ding, nang na che ding tam chu. Ni sese question adoh chu. Nang na che ding tam, na sum na nungle ding tile. Che nom lou lai ve toh ahi pu chu. Agam johna sum chu gangtah a, ajopna koma chu alepeh kit ta. Chuchu beta, min gam chu khat jong ding lou hela akhoi thei. Hallelujah. Amen. Gam jong ajoh lou pi. Jesu sum ho akiphudet dan u. Ipi jeh ham tile, haosa um lou sum ho. Village authority, chairman, kilheng u chu. Akitah lou le, committee in akah. Hiche ho jouse kivaipoh nau hi vet le chun democratic form. People government, one man government lou. Eimi tia chu one man army. Rambo. Ha Rambo tah tah hui kit hen lang, hoson lo, rocket launcher hong lang a khat ku hen lang, a khat ku hen lang, one man army ti lo ka det thi. A one man army pa la ka re, tribal welfare la, ni lhum lhum a um. NREGS fund ong te. Adang helou. Oi, thai gala, Tuinomjang haosapu hi, ahung mana kasei lou. Cha khu va kem ka kabol a, akhu mi tian haosapu, ahinpiu, akipapiu, athanoppiu. Ama jal a, khosunga jong, koimacha, akiletsah ahoi thom lou. Haosapu ama tah kineosah tah hin khom a. Agam jong eilou, khochaga ho, ahoppi ji. Eimi lah a hitabang mi um chu katoh sun lou. Planet chu man le lu nam lou ke. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hitabang haosa lunglen chu hung tam teng ule, na ve tau. Mihem hin a ja thei teng le min i ja. Mun khat a hoipu Tongjang in Leilon langa camp abol a, numei hon letter ajih u chu pasal ho ja thei nom hen ati. Pasal hon letter apeh masat chu, hoipu, ipi ipi jong kimimol hih lou, numei hon eija lou vang kapon a vale, eija phot phot na ding thu hin sei. Numei hon ahin jih kit uva, ipi ipi jong le kaneipu hi ja tang kate, hijongle ja thei nom phot phot hen ati. Hia chu seichai lou van da lai ta. Seichai thei hoi talou chu. Ja thei nom phot phot hen ti chu kapom chu ken. Kei eikou khau le, pasal sese chu avun kan lip di. Numei khat kinoisesah kiti pasal dinga mitmo na len tai chu. Hilou ham. Ipotdoh a, in chenna ding ipohlut na, ipotdoh kit le, amahon adu angai in pohlutpi a, car a hon ula nung langa neh ding chah ding lingset a in polut nai le numei hon iti inoise dam. Ken ahita chu kabol. Cha khong i ang le oi pu Tongjang thusei le bang ta lho pi a counseling ol ol a be. Na pu ngai ngai na pu le le ja mi na noise. Old Testament a New Testament chan ka na pu kikhel lou ja hi. Mi na noise. Pasal kiti chu chu chu. Numei noise thei a umlou hi Pathen kathangvah chu. Hallelujah. Ja um tah hi diu, hallelujah. Hia hi lengpa chu asepai tam jeh a huhhing ahipoi ti chu akisonpi chu ipi ham? Hiche leng David hin agalsatna jouse a gal ajona hi Israel lamkai lah a tuni chan geiya kisumil lou leng chu koi ham? David lengpa ahi. Hallelujah. Amen. Goliath masanga hung dinna chu aleng hina mu lou pi chu ma. Hallelujah. Eiho tamtah hi position conscious hiu chu na. Kei phaleh sele president kahi, phaleh sele secretary kahi, phaleh sele KSO lamkai kahi, phaleh sele haosa khat kahi, ti chu. Khu insung a haosa kapan sangin, uicha khat sehna toh kipan lang, khu helouvin kinin ilhum kei le kadet thei lou. Insung ni haosa pu. Haosa nei pansah diu le insang khat lhinsah toh. Kahung di chu kei. Kapang ding ngam lou a. Tuna eimi hoi, chalvai jong, haosa ni koi jong, hung naisai ve. In jong vet thei hilou la. Etah nau jong kisuh lou la. Ilup jong le kholai jouse kimu. Five star hotel a kalup nia chu ka imut thei deh lou chu nom val a. Toilet a kache le ka ethahna dia pamai kasah kathah thei lou chu. Thinglhang a kabu nehna kong sanga thing val le chu. Val sah kavet na le kalim kakimu kit chu. Anu karen chi vang hi. Eia thing lou khat ga le lutna ding a chu thing pau. Sangtah standard tah ahivang a nom kasah deh lou chu ahi chu. Bu neh dan jong kabol thei lou. Spoon, fork, ipi pe koi le mi, eimite chu fork ngai lou, Pathen ipi pa fork kiman ahi. Hiche hi meh khel jong um lou, so khel jong um lou, tuh khel jong um lou. Amen. Bangalore a ka inneipi toh hotel minthang khat a igisah uva. Restaurant chu, hotel min jong chu kate ho pa uva chu nal mo dan chu. Sumukha. Amavang chun Sumukha ti chu. Amaho kaidan a chu na, Sumukha ti chu. Abai ho pa uva chu mi kitoh chan ahi. Tua kasei ba standard Valentine spoon ho, fork ho, ipi pi a, kaneh uva pat a kaman thei lou ngan an koi. Kabu neh nom mo jing chu atui a, tui thei. Alon jing lou, khut a katuh lou vai le, khatcha kamat doh lou ding ngan an koi. Kaloinu ja ilo di ta kati le, mi bol bol khu ven lang, mi na bol dan khu ven lang, ai poi kahin kaneh uva pat a mi bol dan dan bol hi kahi thei lou na kha. Ka Kuki na hi, besa kakikoi hi. Keiho langa Doctor T Lunkim hung houlim a, America te jong vanleng alen uva gamtin abol doh vangin pucha sa thei pouve ati. I Kuki na jong ijachat pi lou di chu. Na, i identity u hi ijachat pi u chu. I Christian hinau ijachat pi u chu na. Jachat tau. Tengnoupal a sepai khat in noise tai uva, kya kam karta hai, ta acha kam karta hai, ta ti. Po kasa. Min in noise min a kine hilou, ija min a kile ti di lou. I be mai hi le kichai. Tha thei lou cha sa. Standard hotel a ilou na, standard, tha na khu. Adi da, charval la ho di khun, western toilet la khun thala chun, pot jong potdoh joi. Tua chu kalunghang a, kaloinu a, nang vang amom chan thon na bol lou genthei tan, kei vang tua hi, Kuki style a kabol le ta. Spoon ho jouse kan notdoh a, kakhut na boncha kan sutlut na, boncha ucha va kan chopal a. Kan thei a, kan neh va chu. Atui dan. Ta kabol le. Restaurant a tou jousen koimacha vet talou kei, eivet sala. Hallelujah. Ibola eivet ham, vet thei kai phat na eivet u sala. Ibola eivet ham, amahon abol theilou kabol thei jeh sala. Mi bol dan dan bol chu khantouna isah ham? Pathen in eipeh dan dan a bol hi khantouna hi chu. Hia chu lengpa hi bol a, tuna testimony sei ham? Lengpa hin ken vang, min abol dan dan, min asei dan, mi ahatna, mi lolhinna chu kavet ahipoi. Ken vang kavet hi Pathen ahi ti dei chu ale. Amen. Nupi ho le loi khat puna vet le lungthim se dan de. Hoina kijo a? Hoina kijo? Hoila stall ham? Tibet, tibet di chu. Ama pon ve chu dei talou chu. Mi pon ve vet le lungthim se. Numei ho lungthim se na di chu. Abai abai. Mi ji hoi thim khat amu a le. Aloinu koma, nang naloipa pha kei a pha va. Aloipan jala tha li di. Kei vang numei jat pi kaloinu khala pha kamu lou. Ahi chu naphat nai jat sei jong la kan lou chu la kei a la nei lou. Eima a hi apha e ti la pha e. Numei dang kapachat lou chu ken kaloinu kapachat. Kon khat in sola la thi tu kan aloinu pachat hai ponte. Kahai lou di. Kalaicha kona kasei man ahile nabol hoi e kati man ahile. Hallelujah. Min anu apa dalha eia dinga jingkah nilhah sun a jan a nei cha ding ijun thah na gei eivettuhpi nu ji ti kadem dam kati. Hallelujah. Cha le nao neihinpi kit nalai chu. Hallelujah. Pathen thangvah. Nadammo jongle navetsui kit nalai chu. Numei bol genthei pasal kiti chu. Mi chavei a kakoi chu kei. Pasal pipi a numei toh kinel nel ho jong kei vang khun chapa ho tangkhai numei, tangkhai pasal a ta kakoi. Mix hi chu. Mix. Akihel. Kon khat in pasal, numei tabang kiphil na ne tu lungna jongle pasal ching ho kon. Avet thon te, oh, nalungna a. Momo nasa a. Sorry, sorry, sorry. Ati chu. Numei pum kina pi serious tau. Mat chu sa chu. Ka tho lo. Ni sum tho lo, mi na tho lo. Ni tho lo, na tho lo. Na numei na jamsah na pana kai mu thei lou dei tai tiang phaten tia. Pasal koi, pasal ho hi, ajinis ho hi, numei beiya imu thei lou. Sleeping pills na neh ngal lou. Chloroform na nah ngal lou le imu thei. Pasal khat na jinu kijamsah, cha neo jouse adalha, adalha, nao noi chep lai ta adalha kum. An kichepsah tang ata adalha. Jana chu mi ama chu ana nei tho chu jongle tui umlou pai, achu pai umlou chu. Kum 10 lang e pa, kanu kangai, atabon a anu ngai chu. Tunia chate ho hi, kapa kangai e ti kajah kha. Aum mai le, tunia prize kape. Kanu kangai e, ti, kei nu ngai kahi. Kapa kangai. Ahile pung 10 mang kila khu, achai chan ama hung jao tai ti. Boi, no se se dei pui kei u. Nang kinu tha lou di, kahung pui ta le ta kiha sil pa chu, baro nga do chu he. Apa chawa kitol phei dan ta. Mo pen, ilunghan pen na khoi me jouse kisei ngam e, kisei thei ahi. Ahung dap lha ding jong khu gel uvin lang. Heba jong hi kahe ne. Ahoi lai a chu kahe ne. Tahin ahoi mo jep ta. Lei mata langa chu. Aloipa he gin in tin. Ma hi, heba ati na ba, na ba sil sel in tin. He gin in heba lungset dan. Alu chu la tong o ti lo. Alu chu nan lo thui ding. Aloipa, aloinu hin asatah a, alungset chu kamu. Numei kon khat jong hi lungset thei lou um a chu. Pasal in chang khat asei le chang 10 a donbut nu vang. U Tongjang in Holy Bible ajo lou sese bang toh kituh chet a bol le. Eiho gam hi Holy Bible in ajo lou tam. Gal hat bia jong atha ni la huhdoh ahipoi. Gal jona dinga, gal satna sakol jong kinepna bei ahi. Tuna kasei nom chu i question chu. Ipi ham kisonpi a nanei? Pathen kathangvah dan hi, kisonpi thei dinga Pathen in vannoiya napeh umlou pi chu. Hallelujah. Hao jong nakisonna dia napeh lou chu, ama nageldoh. Chihna jong nakisonpi ding, nakiletsahpi dia napeh lou. Pathen a ding le, na mihem chanpite dinga phachom ding nageldohna dinga Pathen in chihna napeh. Miching lah kapachat pen chu solam miching hoi. Kei jong solam gamkai mi kahi ahi. Chu khu kathanom. Manipur a solam a hung doh ho, Langol a cheng ho jong khatcha mimo khatcha umlou. Oi Pu Thangse ki. Kei ni alamkai masapa jong. Ukhrul langa hung in tin thu asei le jang kei kui jeng. Atoh kha kha chu lu hi. Ukhrul langa ho hi. Tangkhul jong. Eimi jong. Alem lem a, gul banga kithol ho kibol thei. Sit, ani kivet vu, ti ho ki. Kahung e, kahung leng e, ti kani. Pathen in jang kei dei. Ata kilhep le le a chi dei. Ya David hi ahat, ahat dei vang aman sei chu. Gal asatna. Psalm 27 a khu, some trust in chariot, some in horses, we trust in the Lord. America hatna ipi ham, America founder hon, we trust in the Lord, we trust in God. Keiho katahsan u hi Pathen ahi ti chu, kakinainau, kakisonpi u hi Pathen ahi ti chu ahi. Tuni chan geiya Pathen in America tohma koi chu, hallelujah. Tuna ikisonpi nau suhdih diu chu, sum a kisonna ngah diu, meipum a kisonna ngah diu, thagum a kisonna ngah diu. Pha nasah uvam? Pha sah usin nakhut dom. Adom lou lou thil apai peh pou. Hallelujah. Amen. Kineppi mei sopipa. Officer tamtah inei uvin, eiho dinga hainop aumtai. Hilou e. Mu neuvin kati, musin kati poi. Tuna eimi sunga Pathen hi officer inei ho jal in, Pa Pathen kathangvah e. Itaona gao hilou chi. Hilou ham, Pathen itaona u san chu. Christopher Doungel ho. Chuteng le Paotinmang inei ho. Chuteng James Doujapao kiti ho. Chapang khangthah Pathen hi. Jimmy kiti ho loi. IPS officer ja jongle Pathen got chu ta. Jimmy bang chun office a che, kei vang chu ahahsa sa sum umlouna mun mun a nei sol uvin ti chu. Hichu chu mi testimony ta. Pathen thangvah nom hen. Hallelujah. ST Sanglena, Bangalore lam lai tah a, North East mi ahi a, kei kache a, kaloi hon adang asei lou chu, he's a wonderful person. Mi kidang tah ahi ti chu. Ipi ham tile, Psalm 50, 15 khu Pakai in asei ahin, ST Sanglena in, hichu khu amansah a, call me at any time. I will be available for you. Call me at any time. Nanop phat phat in neikouvin. Sir, jan lom lom a nakikou poi. Even night, no problem. Jan jong in neikouvin. I am here for you. Pathen ahet jeh chu. Hilai a kaum hi Karnataka government, Karnataka mite phatchomna dia Pathen in eikoi ahi, nanop hun hun uvin neikouvin ti chu. Hiche a chu ama BJP a dinga ajinu vote seh seh, North East vote amu chu, aneipi vote. Mi khat vote seh seh ata a BJP kai. Parliament House a dinga ipi asei ham. BJP hi ibola join kabol ham tile, Bharatiya Jesus Party ahi jeh a ka join e. Aman adeitah a kiletdoh. Bharatiya Jesus Party. Janata tilou chu Jesus Party. J thotho chu la. Bharatiya Jangsei Party ti jong hithei chu la. Hallelujah. Jesus Party. Ama concept pa chu Pathen apom chu la, hallelujah. Church ahung kai a MBC khatvei a thusei a koi ve kei kajao chu. Ahung lhun lhun a pulpit abol a, adinna ding mun chu salang. Sepai ahi a chu na, Pathen jana peh chu salang. Mizo lang, Mallang ho hin Pathen amu dan dan u hi, Pathen ajachatpi lou, hoitah Pathen jana peh jeh uva vetang. Alhom vang uva, miching mithem atam dan u hi vetang, eihon iphah lou. Aum umna uva, anam mi phatchomna dinga hing u chu, hallelujah. Ipi ham, Pathen akingai jeh u chu, hallelujah. Pathen kisonna ni. Hijeh chun tunia, tu jingkah chomcha isei u chu Pathen in ikisonpi diu. Hallelujah. Amen. Hijeh chun tunia hi ikisonpi thei dinga Pathen in eipeh u hi kagel a. Umlou ahi chu. Thusei thepna kisonna theilou. Lasah thepna kisonna theilou. Pathen in nakisonna dia napeh khatcha umlou chu. Tui lang jong vetang Pathen in eipeh hoi dan. Nga tui natah vadung eipeh. Pathen in eipeh hoi dan u hi kati. Alu jong atui dan tui lang lang ahi. Hilai a va kot phai a, tu masanga, last year February a chu, hiche area nei kou uva, ka che a chu. En kam jing jong chu ka den, jot deh ahi. I kamai le lu le, i lai masanga achi ve ti thei chu. Atui dan chu. Meitei la chu le, i neh thoh mo le ha kijet nalai chu. Kei ka ha kisem thu tamtah jeh ahi. Original tam talou chu ka ha ahi, en kam, pai en kam khu. I neh thoh mo le ajung pa ho kijet kit nalai chu. Tui lang ho ma en kam chu khuti lou chu. I lai masangin alhai lut ve ti thei kati chu. Jot deh jong. Cha chu ipi kagel dam Pakai. Ka mitmol he vangin thil vang hi, keihon eipeh vang hi ahoi thei ne e. Gam jong hoi, mun jong hoi. Cheu teng le communication jong lampi jong black topping ngailou thu i gam uva chi a tijat tah a dip kidop leuva lhun nam lou chu. Jiri lang i chi le. Khongdei langa ka chi a, Tungjoi langa i bete ho gam a ka chi chu ka de, di lhun toh ka ba chu imut suam poi. Kimu lou e le hi. Hiche Kolset a che nom tah imu thei ho vang atahsan na sang momo ho hitante. I dip lai kit Pakai, e Pakai, e Pakai. Hallelujah. Ahung kal doh la, hallelujah kiti chu. A gari sese kisai lou chu kisai lou. Ai, kisai. Lampi a thei dan. Pathen thaubol te kati, Saikul hombong chu, jil hombong i chi a le, hilai hi nom mo ne, ti ding umlou. Tu chunga Burma lang i chen nau, Tibumo lang ka chu, hilai hi nom mo ne, ti ding umlou, lhang nop dan, lhang nop dan chu, a weather se se ahi. Ahile, nga ne thei mo ai ti ba tu thong. Koi nga ne mo um dan. Na neh thei le bol a kichai ti va, a khu kom u chu vadung chu kati. Ka neh kona mi khat len kha kichoi a leng jalen tin ka neh kham bel khat chu an mat jin chu. Ready made jing chu, almirah sangkhol kilui doh tabang a khu. Langa me sun va, len a ka sia va an mai u le. Kei neh kham chu alui doh jing. Tang kang lhun a pan ai, no mo sei ve na kei chu. Tui la nga ka neh. Hung ha ha kihung nga. A nga ho beh ka neh lou vai. Nga ho lhase khan te ta kihung. Ka neh. Noni langa fasting na bol u ka kipah e. Noni na bol thei bol un lang kei ka bol thei ka bol. I bol thei chi kichi. Kei bol ho chu gel da uvin lang. Noni na bol bol Pathen kigel un lang. Kei nong ka bol ho themkhat kan seidoh. Seilou hel ding kan seidoh kha. Pathen in seidoh nati jong hin ti. Hichun, taona vang ka pan thotho ding ahi. Hichun Pathen akisong. Hallelujah. Hijeh chun Pathen a ikison ding le, Pathen chu thonlou ahi. Hallelujah. Pathen chu thonlou ahi. Van a touna hi leiset a kengam nei. Nam khat jong Pathen a ding vutvai tabang ahi. Nam khat jong baltin a tui vat khat lunglha maimai tabang ahi bou hi kichi. Hallelujah. Hello ha. Isaiah 40:15 mang khun. A nation is just a drop of water in a bucket. Baltin sunga tui vat tet tet ta vat tabang khoi chu nam khat in. Pathen nam khat sunem tange tile, tui vat tabang ahi tile. Nam khat sumang tange, ati jongle Pathen khut a chun ima jouse um e ti kasei nom. Hichun tuin kani bonchauvin vo Pathen Jehovah, keihon leiset a hin nam genthei, lemvai kahi jongle khoh poi, hichu nang kanei nauve, kakisoh nau, kakingai nau nang nahi, nanu a kingai hen, napa a kingai hen. Tunin, igamsung aboi tai jong ti hih uvin, naboi lou ahi, ajeh chu Pathen eidinpi uva naboi poi. Abonchan ding u ti Pathen jal. Tuin kahin, Pakai koma taona neiu hite. Lamkai pha ding tao ten tunin, lamkai phatah Pathen eipeh uva ahitai. Tuchungin Pathen kahinkhoa kathisan geiya lamkai dingin koima kasei pouve mithiang. Jesu nang kalamkai uve. Kalheng u. Hallelujah. Mary in asah pen, kalheng e Jesu. Nanga kahi. Keiya nahi. Tunin lamkai pha leiset chunga koima poi. Leng chapa tia kisun sanga Pakai kisel pha jo ahi. Tunin, haosa chate jong aboi tai ti taote. Minister insung le achate jong aboi tai ti taote. In case nam lamkai jong aboi tai ti taote. Lungneo hih in. Nam jouse chunga lamkai phapen dinga Pathen in eisolpeh u chu Jesu ahi. Jesu ahi. Lungneo pou te. Pakai mai nave nai le nahansan ding. Pakai mai nave le nakinep ding ahi. Pakai mai nave nai le nakipah teitei ding ahi. Hallelujah. Ajeh chu gam le leiset aneipa chu Pathen ahi. Hallelujah. Pathen in agou lou dinga, alhente chu nunnom ahi ti ahi. Pathen hi eiho ahi a, Pathen hi Pakai a inei uva, ama thu thu ichesah uva, ama thuneina noiya iphot phot uva, Pathen thuneina eipeh uva ahile. Tuni jingkah a thil khat lhagao in eihetsah ahi. Nahon kei thuneina neipeh lou jeh uva, kei thuneina mong mong neipeh lou jeh uva, naboi uve ti hi Pathen lhagao in eihil ahi. Hijeh chun tunin na insunga nangma mimal a Pathen thuneina pe taute. Kei thu thu hilouvin, Paul taona gel lou hitin Paul taona ana tao ute. Solchah bung 22 chang 10 a chun Paul in taona khel in ahi, Pakai ipi ham neibolsah nom. Hallelujah. Ibol nom nom bol te tapou te, isei nom nom sei te tapou te, ilunga um um seidoh te tapou te tuni, Pathen in eibolsah nom, ihisah nom, nadei dan dan nathu thu hihen, vana nalungchan akim bangin, kei chunga jong nangma thu thu hihen, nangma lungchan kim hen ti hi very short prayer, tahsan na nei tah in, Pathen a kilhatna nei utin, ibonchauvin Pathen a kipe ute. Hallelujah. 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 Pathen thangvah. Hallelujah. Pathen. Pakai. Nangma thuneina kapeh lou hi kabol. Mi thuneina kapeh lou. Kol le vai ho, hinkho ho thuneina kapeh lou. Sum le pai jeh a, mi noi asuhchan na. Vaisat genthei jeh a, mi thuneina kalut. Tuni O Jesu, kalamkai dinga kalhen nahi. Kasunga thunei ding koima chai poi, Jesu nang nahi. Nang tailou koima chan kasunga thunei thei. Nang tailou ka insunga koima thunei thei. Nang tailou nangin neipeh ministry hiche jong koima thunei.